Hola, ¿qué tal? A veces a nuestros perros se les cae el pelaje o pierden el brillo. Entonces yo les ofrezco un producto el cual evitará todas esas molestias, que es galletas. Está elaborado con un producto que es el camote, con harina de soya, aceite de oliva y la carne. A nuestros perros tenemos que darle una nutrición adecuada para evitar no solo esas molestias, sino algunos problemas que ellos tienen por consumo de muchos químicos que tienen las galletas. Esas galletas han de estar elaboradas con productos naturales y de forma artesanal. Tenemos en distintas presentaciones, que es por kilos, en paquete de 1, 4 y 8 kilos. Y tenemos también en latas de 330 gramos y 17 gramos.